Woo! Qaniatsi! Give me five. Hej, hej meeqqat tamassi. Alianaatingaarassi. Ullamikkut pingasunngornermi tassa suliffeqarfimmik alakkaassaagut misilittaalluta. Immaqa aatsaannguaq takutippaa una. Tassa ullumikkut suliffissarput, misiliiffissarput, Grill og Pizza Bar. Qanittumi grillbarimi sulisarput ilaa pissanganaq alakkartigu qaliartik. Uanga pissangaqaanga qanitsoq. Pomfritit tamakku imaluunniit sullissinngikkaangamik qanoq sulisarnersut. Ilaa. Hallo! Hej! Isersinnaamunga? Ja! Qaliatsi. Hunaarlu. Hej. Hej. Katrine. Siala. Illit Katrine. Makkak. Rasmina. Rasmina. Yes, ullumikkut tassa taakkuupput suleqatissakka, pissanganaq sulerissanerluta. Sialuortoq ilaa ilagisussaakkit. Immaqa kavaajaarpeeqqaarput ilaa. Qamunga. Sulisut nivinngaviat. Ai, sulisut nivinngaviat nivingalerpara sulilerama. Ilaa. Imaattoq. Ilissi takusinnaavara atisaqartut soorlu sulisut atisaat, soorlu imatut. Kisianni ajunngilaq uanga taannaqanngikkuma, una kakkannaralaartarpoq ilaanni. Ja. Nå, pissangaqaanga sialuortoq. Qanoq maani sulisarpisi? Tassa ullaakkut piareersaasarpugut. Ullaakkut piareersaasarpisi? Ja. Qassinik ammartarpa? Aqqanermut. Aqqanermut ammaruni. Taava piareersaareerlusi? Ullaakkut arfineq-pingasunngortoq. Kaa. Qulingiluanik. Kaa, suna piareersartarassi? Aggugassat, soorlu aajuku uanitsinni qalipaajaapput. Nå. Uanitsinni qullikoorpit? Naa. Sungiunnikuugassi? Ja. Kaa, immaqa uanga soorlu imaatsissasuuguma qullileersuaasimassaagaluarpunga uanitsinni ima. Uanitsinni ilaa qullileersuarnartoq. Illit siullermik taamaattarpit? Ja. Taamaassakkut sungiullugu? Ja. Ai, sungiullugu. Amerlangaarami. Soorlu taama amerlatigisut? Rulerinut taavalu burgerinut atugassaagut. Taava ulloq naallugu tassa taakkua? Imaluunniit aamma aqagumut? Aqagumuusinnaavara. Ai. Nå. Sulerissuugut. Yes. Aamma akkoreernikuususi? Ja. Yes, yes. Ai. Ja. Pisiniaqartarput tassa. Pomfritinik ikkussisinnaavagut. Pomfritit? Aa, ja. Aajuku, ja. Uku? Ja. Ja. Aaqqatseqassuunga? Aapikku aaqqatigut. Okay, aaqqatileqqaarlugu. Ilaa soorlu. Assak ipeqaqinagami taava soorlu pisiniartussannguaq asuli pomfritissaat ippattuunnginnassakkit taava aaqqatilerlunga. Ilaa. Ja. Aamma immaqa. Una, ulikkaarlugu. Tassa menu aajuna atortagartaavunga pomfrit. Okay. Aa, uku akoqartukuluupput. Taamanna. Sermiussassuit taakku siannikkaapilussuupput. Aa, piiarlugit. Nå. Siannikkaapilussuugaminngooq. Ja. Maanna ajunngilaq. Ajunngilaq. Taava qanoq iliussuunga? Arlaannik ikiunissavat. Uangagooq ikiuinnarpakka. Imanna. Oo. Oo. Amukartiinnassavakka. Soorlu taama sakkortutigisoq? Naa. Taava pomfritisiniartoqarpoq. Taamatut pinnguarpugut, aa. Aa, pomfritit, ja, pisiarivat ikkuppakka. Taava sussuunga? Oqalusserujoorpoq. Annisassaappat aajukuakkusaa. Annisassaatittuusaartigit. Aa. Annisassat. Yes. Imaaligutta. Tigusigutta. Nå, ukortaata peqillugit. Ammarsinnaavara. Ammarlugit. Soormita ammarlugu? Silaannaq. Isugutappallaannginnerussagami. Nå, isugutappallaannginnerussagami. Isugutakkaangami immaqa pomfrit ila aqitsuaranngortartoq taama ammarpallaarnatik. Taava aapikkuap appi. Una. Appi. Uunga. Okay, yes. Piareerpakka puussai. Aperilaarsinnaavara. Illit nalunngilara pomfritit sumut sanaanersut. Naati. Naati. Taakku aamma naati ila anaanaga ataataga igaleraangamik immaqa aamma aataakkit. Ameraajartakka. Taakku. Taava peqqinnarpoq. Isa. Imaluunniit. Naa, assut. Immaqa friterertai peqqinnanngitsittara uulia friterertarat. Ila oqartarmat peqqinnanngitsut. Taava imatut ila aalatertarput. Naammassigalerpat. Aa. Qalipaataa kusatsikkaanersoq. Aa. Taava soorlu minutsilersorneq ajorpisi? Qassit minutsit? Taava pisiniartut aperigunik. Qassit minutsissappat? Annerpaamik oqartarpugut 10 minutsit tungaanut. 10 minutsit tungaanut. Maaniippata. Bestiliisoqaraanni 10 minutsit tungaanut maaniippata immaqa 5 minutsit. Aa, 5 minutsit missaanni maaniikkavit. Uku takulaassuukka. Akussarparujussuit. Ja. Aamma makku amerlasoorujussuit. Taava makku immiinnavittarpisigit? Ketchupi burgerdressingillu innartarput. Aa. Sinaa takkuttarput ima tungaraa. Ka. Taava ila assit uku ila annisassaatittuusaaratsigu pisiniaq uani ersinngitsoq. Taava sumut puussavarput? Ima, oqarani remouladerlugu ketchupilerlugit. Aa, piareersimasarput. Aa. Ikkaanni. Ai. Hej, immaqa naammassipput. Aa. Ila, naammassarpasipput. Imaalissavakka. Imaaliortarsoralugit. Taava. Iliinnarlugit. Imatut. Yes. Sådan. Ilai. Tassa tamakku aana. Taava. Taratsi immaqaluunniit krydderi. Aperisassaasoq. Sulissavat, taratsi sulissavat imaluunniit krydderiilissavit? Taratsunnguaq. Una. Aa, immaqa naammassippat ila. Taava puuinnarlugu. Yes. Poorpakka. Ketchup, remouladelissavit? Tamaasagooq. Taava tigusissaaq. Soorlu pomfrit nalinginnaasut. Ja. Sisamat. Sisamat. To, to. To, to. Uku. Yes. To. To. Uunga iliinnarlugit. Ja. Ila aamma annisassaatippai. Aa, ja. Puussialissavit? Aana, aat. Ja. Una, puussialissavit. Puussiam mikineq immaqa, aa. Mikivallaarami. Okay. Unaatippara. Uha. Uha. Una, nakkagaangassi tigusarpisi? Ajunngilaq. Una migissatta. Ja, asiligooq nakkanngilaq, asiligooq puussiamik iligooq, ila. Igippara. Kisianni ila. Aki, aki. Taava akiliisissava. Oj, smart, takusi. Smartinngaara. Toortaannartarparsi. Tamarmiittarput pomfrit. Aajukkua. Ikitsut inummit ataatsimiinit. Aa. Taama uaniippaama. Aa, tassa tamarmi. Taava asiligooq pomfrit arlaat tuinnarlugu, tuinnarlugu. Pommes. Nå, ja. Smart. Asiligooq akiliisippara. Taava akiliivoq, ila. Yes. Takanna. Ila torrappai. Suna maani ulapputiginerpaasarpisi? Pølse. Pølse. Amerlangaarami. Nå, uku. Aa, taava uku aamma taava mumeqattaartarpisi nammineq? Takulaassaaq mumitassanersoq, una atortorivit. Mumitassanersoq takulerpara. Suli ila, suli. Aa, ikkuteqqammerami suli. Uku sunaakkut. Pølserujorujoq. Ai. Taava ukusisinnaapput, aamma saftisinnaapput. Immertarpasi tamaat. Wow. Kakkaak pikkunangaarami. Nuannerunangaarami sulilluni. Aamma aasami takusarpara ilaa. Maani uani atortorujorujussuaqartarpoq. Sunama? Soft ice. Ka ilaavaanga. Ingerlasartupilussuuvoq soft ice. Taava ilissi pilaartarpisi? Ka qanoq nuann' sulilluni, maani pilaartarsinnaalluni. Nå, aja, aamma immaqa kialaarnermi. Tassa aatsaannguaq misilipparput pomfritiliorluta. Uku suleqataat piareersaasupilussuupput. Immaqa arlaannik aamma ikiugassaavisi? Pølsini. Okay. Aaqqaseriarlunga. Aappi, aggerpunga. Soormi pølsini qiortaa? Sooruna qiortarpigit? Ja, aaqqatilaarlunga. Pølsit aappaluttut. Ja. Tigoriarlunga. Taava piiartaratsigit. Aa, una peqalaara. Maanga arlaanut. Sooruna? Taakkortaa kusanaqutaasarami. Aa, kusanarniassammata. Ajunngilaq imatut. Taava uunga ilissappat? Imaalisarsoralik. Uunga ilissappat. Ai. Oi. Tassa ullaakkut taamatut aamma piareersartarpisi? Pølserparujussuit taava ullut tamaasa piareersartarpisi? Qiortarujuk. Pølserparput. Aamma grillpølse taamaaliortarpagut. Medisterillu. Kaa. Ulapiinnaavillisi. Ineqarujussuartarpa taava? Ulloq qeqqanut unnukkut inoqarujussuartarpoq. Aa. Taava immaqa sulilluta ilai. Ulloq eqqarluta maanga neriartuillutit. Nuanneruna. Aamma ilaanni neriartortarput. Ila. Ilisarivit? Ilisarivaangagooq. Ai, taava. Taava uku naammassikkut piareerinik, tassa naammassissappat? Matoriarlugit ulloriarlugit. Ha? Matoriarlugit uunga qaavatigut ullulersussavagut. Sooruna? Qaange ullut pingasut kisimik uninngasinnaagami taava atornitsoorsimagutsigit sinneri igissapput. Aa. Taava ilaanni taamaattarpisi atunngitsoorlugit? Ja, kisianni soorlu aamma pølsemiximik atupallassinnaapput. Nå. Kisianni inuit naarloqqinarmata ajortinnginnerani igipallattarput. Nå, imaallaat ilikkagaqarpunga ullut pingasut soorlu pølsit taamatut uninngasinnaaput naarlunnginniassagassi ilissi. Nuummi neriartortartut. Yes, piareerpugut. Suu, imaallaat, qujan. Illit, imaallaat, imaallaat. Aa, takulaarsi uppivali. Soorparujo. Qiasasaasam. Taava uku sulerpisigit? Amerlasoorujussuit. Aggorlugit. Nå, nå, ja. Aamma taakku Ivanitsu, kakkaak Ivanitsu. Ivanitsuliarparparparpar. Assammik aggortarpaa. Atortoqarneq isaruaqarluta agguigaangama. Aa, takulerparput, ja. Isaruaqarnisiluunniit. Qullikoorneq ajorpisi? Peeriarlugit. Ja. Tamarmik. Yes. Yes. Nå, ja. Maskiinaasannguaq. Aa. Nå, uanga isumaqarlunga aggorsuarsuarlugit. Taava. Uanga uinnassaput. Uanga imaaliorujussuuvoq. Nå. Smart. Ila torrappajuk. Taava. Assersuutigalugu suliimasaqaruni taava aperisarpisi. Imanitsunik agguasinnaavit? Ilikkarsinnaavara. Aa, okay. Uanga aamma soorlu ilikkarsinnaakka arlaannik aamma ilikkarsinnaassavaat. Aa, torrappajuk. Takeqqilaariarsi. Isumassarsiuvunga. Ila, ilissi angerlarsimaffissinni anaanakkut ataatakkut ikioraangassi igallusi, soorlu aggullusi imanitsinni qullikoornarullugu. Taava oqarfigisinnaavasi: Hej, Katrin takunikuuara Juniorimi, grillbarimi sulisut ikioraat ima. Imanitsinni agguiffeqarput. Taava pisiniarfinni piseqqusinnaavoq. Smart, ila. Taava qullikoornasi. Amerlasoorujussuuvoq taava taamaaliilerpigit. Ulikkaavillugu. Pisiniartitsivoq. Immaqa ikiorsinnaavoq suliarnersoq. Ikkussissammat. Ai, yes. Immaqa ikkussissammat. Ila, aappa, ikkuss. Sunaana ikkutsilerpa? Ikkutsilerpa. Ja. Okay. Unarta. Ungsaatillugit. Ja. Aa, ingerlappat. Ja. Aa, ikkuttareerpiuk? Oj. Ha? Franskerlu. Yes. Restaurant. Yes. Nå ja. Una. Ikkutereerpa? Aa. Kanuananga. Taava annisassaappat. Kapissanganangaarami. Taava una qanoq siulliusumik uusagami. Neq. Siulliullugu ikkutsimisartarpagut taava. Nå, naammassiaq. Aajukkuit, aa. Yes. Aa, una naammassiaq. Nå ja, restaurant. Uku puussiartariinnassava? Ja. Yes. Imaaleriarlugu, aa. Ja. Kakkaak uunangaarami. Taava? Pølse. Pølsemi. Pølse. Yes, unaatiinnarpara. Ja. Senep min. Ketchup remoulade, taamani. Remoulade una allaqqavoq ila. Yes. Imaaliinnarlugu. Taava ketchup. Aajukua ketchup. Aa, okay. Nammineq sanasaat. Aa. Cheeseburger, tomatilernerup, pomfrit, amerlanerit, ketchup, remoulade, salt, taava. Fransk kartofler, remoulade. Hold, restilo, akullugit. Annissassaq ila. Immaqa akorkilerlugit immaqa. Aappi. Ha? Taamani. Restaurant piareerpoq. Taava. Aajuku aamma piareersimapput. Imaaleriarutsigu. Ila. Taava. Neqi. Uha. Ja. Okay. Imaaliinnarlugu. Taama. Kaa pikkoringaarput. Uku akullugit. Ligi. Pissangangaarama. Sajulaarpoq. Illit aamma taamaattoq. Sulileqqaar. Uanga ila assersuutigalugu asiligooq ullumi sulileqqaarpunga taava pissangalaarlunga ila. Tassa. Yes. Qanormaa ateqarpa? Piffissaq angineq. Piffissaq angineq piareerpoq. Kanuinni. Aappi. Yes. Nå, allaqqasoq sulissanersoq. Fransk hotdogs. Fransk dressing. Fransk dressing. Fransk hotdogs akussaaq. Ja. Hvidløg. Una. Akunnattumik. Taamanna. Yes. Sweeping allaqqagami. Baconili, baconili. Una. Oj. Taamaaliinnarlugu. Aamma fransk hotdogs piareerpoq. Tassa. Ja. Oo, taava una igiinnassaaq ilaa. Ja. Una piareerpara uanga namminiivillunga sulillunga. Aali isiginnaalaarinnarnikuullunga ilikkareerlunga ilaa. Nå, sialoortak. Massakkut ulapputeerujussualerpoq sialoortak ulloqeqqaliivikkami. Immaqa qujaffigiinnarutsigit ilaa. Sialoorta, qujanarujussuaq ilinniartilaarsinnaagassinga. Ullut arlaanni immaqa soorlu TV immaqa radiomiissoraarama imaassinnaavoq grill og pizza barimi sulisalertunga. Ilaa. Pikkorippunga. Pikkoraqaat. Nå, meeqqat. Ullumikkut tassa suliffeqarfimmut pulaarnerput naammatsippoq. Neriuppunga aamma ilissi paasisaqarfigilaarlusi grillibarimi sulilluni qanoq ittarnersut aamma sulerisarnersut. Meeqqat, bye. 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 Hallo. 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 Hallo.